Сәләм, бөтәгеҙгә лә ҡәҙерле дуҫтар, мин бында килдем үҙемә эшләтергә прическа. Тыуған көнөмә берәй матур ғына прическа эшләтәйем тип уйланым да, думала сначала ауылда эшләтермен, бит Әбйәлдә. И представляете, мин хәҙер Әбйәлгә звонить итәм, парикмахерскийҙарға весь это, все парикмахеры заняты. Потому что, оказывается, ауылда бара встреча одноклассников. И бөтөн ауылдың һәм райондың бисәләре яҙылған парикмахерҙарға. Шуға мин хочу сразу же ауылға с прической ҡайтырға. Пока что я не знаю, что я буду делать. Короче, бында бер ҡыҙ менән таныштым. Оказывается, она меня узнала. И я говорю, что часто делаете прическу? Чего вы сделали? Расскажите. Я сделала, получается, волосы на брейды заплели. И потом сделали. Это же вот это, получается, не ваша, да? Нет, не ваша. Как будто свои, да? Да. Прикольно, очень красиво. Часто так делаете? Ну да, как только надоедает работать, работаешь, работаешь, надоедает, чтобы не сорваться с работы, вот делаешь, идешь, радуешь себя чем-нибудь, и потом уже и нормально работаешь. Полон сил, готов работать. Че, Нелли, что будем делать? На лысо. С моими волосами только на лысо, да. Я не знаю, блин, у меня юбилей, у меня до сих пор все опухло. Я не знаю, как я буду. Что-нибудь вот так вот что-нибудь. Ошайтып подтянуть надо, дуҫтар, меня, чтобы шешектәр күренмәһен. Хотела же оригинально. Это, короче, у меня прическа готова на день рождения, дуҫтар, как вам? Вот и все, я готова справлять свои 45 лет. Как встретишь свои 45 лет, так и проведешь оставшиеся 30. Че, килешә? Прикольно? Зато это ни у кого такой прически не будет, точно. Только у меня. Чего? Чего, нормально. Не нравится, что ли? Нравится, нравится, нормально, бит харак. Нет, скажи честно. Честно? Прикольно же, а? Нормально. Я давно хотела такие рожки, мне нравится. На своем 45-летии я буду главным козлом. Смотрите, дуҫтар, мы сколько ящиков спиртного закупили с пятерочки. Взяли самые хорошие водки. Кемдер араҡы эсергә ярата, бына һеҙгә царский ғына араҡы алдыҡ. Альберт специалист по профессиональный, профессиональный, кем тебе әйтәйем икән. Сказал, короче, что царская водка самая хорошая. Бына күрәгеҙме, бында, бына еще бер ящик. Бында, как будто туйға әҙерләнәбеҙ менә, дуҫтар. И еще вино купили, мартини купили. Надеюсь, хватит. Очень надеемся, что всем хватит. Белмәйем, конечно. Ярай, етмәһә. Ауылда, может, берәй самогон ҡойоусы кешеләр барҙыр. Если что, яҙығыҙ, директ номерҙарығыҙҙы яҙып алайыҡ. Мастер ла мастер, Альберт в деле. Мастерит бына для игр какую-то коробку. Шаһит әйтте, срочно, Альберт, эшлә какую-то коробку. Что за коробку, не знаем. Что за уйын, тоже не знаем. Ну, Альберт бында тырышып тырмашып, бына клейтеп, ҡырҡҡыслап эшләп ултыра инде. Ҡоҙам, һин ишектәрҙе бикләп йоҡларға онотма, йәме бына. О, мама яңы дубленка кейеп алған. Ҡалай матур. Ҡайҙан алдың? Ҡайҙан алды? Беҙҙең мама модница. Беҙҙең мама на самом деле модница, дуҫтар. Уның кейеме хәтәрнәк күп. Минең кейемгә ҡарағанда күберәк, представляете? Нисек килә түгел? Әйбәт. Нормально. Вообще матур булған да һуң. Әйе. Ярай. Әйе, йылытан әйбәт булған. Ныҡ модный, матур булған. Сәсен зәһәр сатып ҡуйған. Сәс нисек? Матурмы? А ҡайҙа ни ҡорттар? Ҡорттар магазинда по пути ҡорттар. Һиңә ҡайҙан алайым, соҡоп алайым. В смысле, какие ҡорттар? Ну, бында ҡорт. Бында ҡорттар, бында бортик кәрәк тора, бында хәҙер. Кәрәкмәй бортик. Ҡорттар ҡасан тора? Бата һиңә ҡортҡа салмайлар бит инде. Ҡыҙыҡ ҡына һиңә. Бортикты кем ҡуяды инде? Ты думаешь, их так что ли положат, и они убегут? Ну, вдруг убегут, не. Ну так, а какая разница, если бортик будет, они же перелезут все равно. Весь уйындар эшләнек, әҙерләндек, дуҫтар. Күстәнәстәр ниҙәр алдыҡ, весь полный машина. Хәҙер скоро китәбеҙ. Бына бында туңған плов ашарһың, бында туңған аш, бында туңмаған гречка һиңә етә. А весь һәбәктеп ашап, тамағыңды туйҙырып йөрө. Холодильник тулы продукты. Беҙ килеүгә, чтобы весь пылесосить ит. Өйҙәрҙе. Ишегеңде биктәп ултыр. Ладно, а ты мне уже третий раз это все говоришь. Короче, ҡәйнәм әйтә, Миләүшә берәй тәмле духи бир әле. Мин әйтәм, бөтөн тәмле духилар не Азалияла. Ана Азалия килтереп сығарҙы. Есть такие, но у них такой запах резкий. Мама әбейелгә тәмле булып барғыһы килә. Нуримандарҙан тәмле еҫтәр сығалар. Ҡалай тәмлеләр тип уйлаһындар тип. Һибәләр. На шею. Һиптер үҙең, Азалия, нисек нәнәңә һибергә? Булды итәр, күп Ул итмә. күп итеп һибәр шикелле ул. Юҡмы? Булды итәр. Короче, дуҫтар, мин әле бына Вайлдберрисҡа индем үтәй. Вайлдберристан даже әйберҙәргә, түләргә, не, минең Вайлдберрис не привязан к карте. Даже мин не могу оплатить свои покупки. Представляете, без Альберта. Что вы скажете по этому поводу? Почему вы так Не, привязывайте. Почему вы так сделали, что даже Миләүшә не может оплатить свои покупки? Магазин сатып алырға өйрәндең. Саҡлы магазин сатып алырға, таксида түләргә өйрәндең саҡлы. Элек, дуҫтар, мин на самом деле, представляете, даже таксины саҡыра белмәйем, түләй белмәйем, магазинда покупкаларҙы түләй белмәйем, телефоныма һаман да мин аҡса һала белмәйем, весь Альберт һала, представляете мы? И бына әле Вайлдберрисҡа ингәнем, түләйем тигән, миңә вообще не привязан минең Вайлдберрис. Түләй ҙә алмайым, без Альберта никуда, представляете мы? Бына, дуҫтар, Нуриман яҡтарында йәшәгән кешеләр в жизни никогда ошо Зауральела булғандары юҡ. Бына беҙҙең яҡтарҙа, тауҙарҙа. Бар, мин Магнитогорскиға барҙым. Әле бит әйбер юҡ ине. Әй. Магнитогорскиҙа теге баҙар бар ине. Вьетнамский. Вьетнамский рынок, Әй, шунда барҙыҡ. Уларға әйбер алырға, балаларға. Ә нимә, барҙыҡ поезд мы? Бер поезд белән барҙым, Ага. ә бер машина. Весь челноктар шунда киләләр, не бит, Альберт? Вьетнамский рынок. О, унда вообще капец Әй, тулы анда кеше ине. ҙур ине баҙар. Весь шунда закупаться итәләр ине, шунан һуң Уфаға барып һаталар ине, ҡалған ерҙәргә барып һаталар ине. Ялап та ултырған ҡатындар бар, аҡсаларын юғалтып. Әй, ва? Миңә бер мин шулай әйбер алам да, мин аҡса бирәм, тиҙҙән генә алып. Шунан миңә теге ни әйтә сатыусы. Улай йөрөтмәгеҙ аҡсағыҙҙы, ти, аҡсаһыҙ ҡалаһыҙ бит, ти. Әйе, ни теге нигә Карманниктар. карманниктар, Әйе. ныҡ баҙарҙа эшләйҙәр ни. Ҡатындар то лифчикка, то тегендә бында тығалар ни. Короче, бер бизнес бисә ҡатынҡай тоже шул вьетнамский рынокҡа барғанда күп кенә аҡса алған үҙе менән. Шунан һуң теге аҡсаһын инде ни урағанда сепрәк ни бот араһынан тыҡҡан. Тыҡҡан да шунан һуң рынокта йөрөп атҡанда быны туалетка китеп барғанда быны ике мужик ҡыҫҡандар ҙа белгәндәр бит ул теге ниҙәр, жуликтар, ҡайҙа ҡатындар аҡсалар йәшергәндәр. Лифчигынан эҙләгәндәр, шунан һуң весь һәрмәгәндәр инде тегене, бында эҙләгәндәр, тапмағандар. Трусигына ҡулдарын тыҡҡандар, тыҡҡандар ҙа шунан һуң аҡсаны һиҙеп ҡалғандар ҙа тартып алып ҡасҡандар. Теге ике мужик инде. Ҡасҡан да шунан һуң ни был ҡатынҡай весь илап бөткән, бына ҡәйнәм әйтте бит инде, ҡатындар илайҙар инде аҡсаларын юғалтып. Шунан ҡатын был илап, илап бер нисә сәғәт шунан һуң туалетка барған инде. Туалетка барһа, ҡараһа, аҡсаһы ята икән урында. Икенсе нәмәһе юҡ икән. Короче, прикиньте, теге ике мужикты, который алып ҡасҡандар. Они, наверное, в шоке были. Спят усталые игрушки. Зовет меня дорога. Книжки спят. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняжка. Сәләм, туғандар, туған. Килеп еттек, Аллаға Кейендә шөкөр. ниндәй ҡыҙ алып ҡайттығыҙ тағын? Йәш ҡыҙ алып ҡайттыҡ. Эй, ҡыҙым. Һеҙ йәш ҡыҙҙар яраталар. Йәш ҡыҙҙар мине яраталар. Мин ҡоҙағыйҙы ҡаршы алам, мине главный. Зәки ағай йәш ҡыҙҙар ярата. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Ҡоҙағыйығыҙ алып килдек. Ни хәлдәсең? Әйбәт. Йәнә. Йәһәнә менә хәтле барып Бына киләләр. шунда шунда ҡартайҙым инде. Йөрөп. Зәки ҡоҙа менән әйтәм. Ҡыҙ төшөгән кеүек ҡоҙағыйҙы ҡаршы алайыҡ әле. Күрәм, һөйләйем әле. Ҡыҙ төшөгән ҡоҙағыйҙы ҡаршы алайым әле. Бер йәшәк араҡы. Бер йәшәк араҡы. Амығыҙ. Һаумыҙ әле. О, былай прическа матур. Һаумы, өләсәй? Һаумы, һаумы. Ҡалай һине матур тип кейендереп ҡуйғандар? Эйе. Ҡулымды, үҙемде. Хәлдәрең нисек? Һин нимә эшләп звонитаһың да, үҙең һөйҙәйең дә трубканы ташлайһың сан. Ҡайҙа? Өләсәй, дуҫтар, миңә звонит. Звонит та трубканы алһам, һөйләй ҙә минең ҡолағым шаулай, башым эшләмәй, аяғым һыҙлай, яҙға табан үлһәм ярар ине, ҡыйын була, ни, ҡәбер ҡаҙырға. Шулай ти ҙә телефонды ташлай. Мин һүҙ ҙә әйтеп өлгөрмәйем. Һин звонитаһың да, хәбәремде һөйҙәйең дә трубканы ташлайың да ҡуяһың. Мин ишетмәйем бит һеҙҙекен. Ә мин һине һөйҙәйем, һин мине вообще ишетмәйһең. Был мына ҡәйнәмде әп килдем. Таныймы, мин онотҡан. Ҡәйнәмде әп килдем, ҡунаҡҡа һиңә. Күргәнем бар, барғаныбыҙ бар унда. Эйе, барҙы, олатайман барҙығыҙ бит һеҙ. Быныһы ҡоҙасамы? Юҡ, ул минең менән бергә эшләй. Нәфисә, Баймаҡ ҡыҙы. Эйе, ярай, ярай. Бына ҡәйнәгә специально бишбармаҡ әҙерләгәндәр, әсәй менән Рәшид апай. А то ҡәйнәм әйтәйен, бер ҙә бишбармаҡ ашатҡанығыҙ юҡ тейенер. Шуға специально ҡәйнәсен бишбармаҡ яраштырҙылар. Бишбармаҡта ашармайым икән. Тешемде ҡуйғас ҡыйын булып тора теге. Бына Әбйәлил бишбармағы ошолай була. И, конечно, обязательно Әбйәлилдә винегрет эшләйҙәр. Бер застолье винегретһеҙ үтмәй, аны даже Альберт белә. Ни әйбәт итә ул, беҙ ғүмер буйы винегрет ашаныҡ. Шунда үҫтек. Кәләш баҙа тамыры, ҡунаҡ ярата халҡы. Бишбармаҡ булды әҙер, көтөп ултырам хәҙер. Тик ашарға ярамай, ҡоҙа тағы ла һуҡлай. Өләсәй, һин бешерҙеңме бишбармаҡты? Һин бешерҙеңме, тием? Эйе. Эйе. Алдаша. Ҡыҙарманы ла. Ҡыҙарманы ла, эйе. Тешеңде ҡуйманың. Бар. Нимә эшләп илайһың? Нимә эшләп илайһың? Эй, балаҡайымды. Илама. Өләсәй, өләсәй, мына ҡара. Һиңә бал әп килдем. Элек мына ни? Рәхмәт, рәхмәт. Олатайман, һеҙ бирә торғайнығыҙ бал. Мына хәҙер мин һиңә бал бирәм. Ҡара бойҙай балы. Эйе, ярай. Тәмде. Рәхмәт, рәхмәт. Һау ғына балаға. Эй, балды һөрә биреп ашанығыҙ инде, балам. Эйе. Битун белән ултырыр ине. Хәҙер мына һин һөрә биреп ашарһың, бөтһә тағын әп килермен, йәме? Рәхмәт, балаҡайым. Һаумы? Ой, малай, әйтмәгән икән тип ултыра. Киле мына. Әйҙәм белмәй ҙә ҡалған, һа? Ул кимәне. Мал ҡарай. Ишектәр Хөсәйен, аҡса бирһә лә бирмәйем, сысҡан тота бирсәйем тип. Тәкәтте, фән Хөсәйендәр булһа, үсектәйҙәр, үсектәйҙәр тип. Тәкәтте, Ҡалманы ул кешеләр. Ишбулдаға ғына белде. Шуны Ғәйшә апай белә икән, үткән. Һәүҡәҙер апай белә лә. Һәүҡәҙер апай беләме? Эйе, Белә. Тәкәте беҙгә төш, тип самолетты күрә лә икән. Тәкәте беҙгә төш. Миңә анда 5 йәш кәрәге булған, 5 йәш. Беҙгә бер андыба төшкәйне Хөсәйенгә, мин шуны иҫтәйем. Төшкәйне. Кукурузник төшкәйне Хөсәйендең осона. Шунан бер Хөсәйен дә әр шикелле өйҙә. 6 кеше йәшәй, 6. Беҙҙең өй ултырамы? Беҙҙең өй Хәлилдә ултыра бында. Ансар һатып алдылар инде. Шулай менән. Алибаев Ансар. Алибаев Ансар һатып алып, шунда йәшәп, өй һалып сыҡты. Бына күрәсеңме? Мин атама Хөсәйендә өйҙө күсерәйек тә ҡуяйыҡ тием. Юҡ, мин өй эштәйем тип. Ошоно ышпалдан эштәп. Кейәүемә әйтәм, түҙемлек бирһәм, Миләүшә бында килә, бейеп, былай итеп килә, былай итеп тора. Комментарийҙа яҙалар. Кейәүем былай йөрөп, кейәүем былай итеп кенә ҡарай. Кейәүем былай түгел икән тип. Нимә? Мин кейәүем эргәһендә бейеп тороп. Комментарийҙа яҙалар аны, нисек тыныс бара. Кейәүем әйтеп, йөрөгәндә отвлекать итһәң, ҡыйын бит ул водителгә. Өләсәй тамаҡ туйҙырҙы, мына ятып алды батарея эргәһенә. Йылынып ята батарея эргәһендә. Урындыҡта. Был аның иң яратҡан урыны, урындыҡта. Элек беҙ ошонда йоҡлай торғайныҡ, Өләсәй. Эй, ҡулыңа ятҡаным бит. Батарея ҡырында йылынып ятаңмы? Йылынып ятаңмы тием? Эйе, йылынып торба буйынасында ятып алам. Яңғыҙ балам, яңғыҙлыҡ ҡыйын, бер Аллаға килешһен тигән. Тиң генә йәшәгеҙ, һау йәшәгеҙ. Ярай әле олатаң белән оҙаҡ йәшәнек, Аллаға шөкөр. Улар кемдәр? Молдавандар инде. Бында ире белән ҡатыны. Белоруссияныҡы. Белоруссияныҡылар. Әй, мин иҫтәйем аларҙы. Шулар килде Белоруссиянан. Әй, әй, әй. Белоруссиянан килделәр. Эйе. Шунан ҡаршы барып алдыҡ. Хәҙер бында ҡырға сыҡтыҡ, самауыр алып. Эйе. Шунан ҡунаҡ Фәнил ағайыңдар саҡырҙы, эшләгәндәр. Шулай. Өләсәйҙәр Санкт-Петербургта танышҡандар, Шулай бер килеп ни, ҡайттылар. белорустар менән танышҡандар ҙа, шунан һуң аларға барып, теге ҡайҙа йоҡларға белмәй йөрөгәндәр ҙә, быларҙы алып ҡайтып өләсәйҙәрҙе йоҡлатҡандар. Шунан дуҫлашып киткәндәр ҙә, бына улар килеп ҡунаҡ булып йөрөнөләр шунан бында Башҡортостанға. Шул историяны өләсәй һөйләй. Мин дә аларҙы иҫләйем, янда бәләкәй инем. Шулай, балаҡайым, ғүмерҙәр үтте. Ярай әле. Зато һеҙҙең ғүмерегеҙ ныҡ күңелде үтте. Ә? Күңелде үтте. Эйе, күңелде. Һеҙ күңелде йәшәнегеҙ, ҡайҙа ғына йөрөмәнегеҙ һеҙ. Эйе, Мәскәү. Даже Испанияға барып ҡайттығыҙ. Мәскәүгә барҙы. Өләсәй Испанияға даже барып йөрөп Йөрөнөк, ҡайтты. балам, Аллаға шөкөр. Так что уның бик ни, молодость бурный булған аларҙың. Бына бына алдыр. Почти йыуылған был нисек. Юҡ, эйе, почти йыуылған инә башы. Посудаңды һыуға ҡал. Ал тип әйткем килә. Посуданы һыу йәлләп, унан һөртөп китәләр, бынан һөртөп китәләр, ялап. Ҡалаҡтарҙы ялап, сыныяҡтарҙы ялап ҡуйып ҡуялар шунан һуң. Шулай булмай инде беләм. Ҡоҙағыйың Фәнил ағайҙарға бара. Әйе. Тоттолар ҙа ти ҡәйнәне, ни, оҙаттылар ти Фәнил ағайҙарға. Берәү ҙә һораманы ти, бер нәмә эшләмәне ти. Баҡыр ҡәйнәне тоттолар ҙа, барып Фәнил ағайҙарға барып йоҡтап тинек тә ҡуйҙыҡ. Муж барғы килмәй. Ярар, барам, ярар, не, не то останусь. Юҡ, ысын, муж барғы килмәй. Леша, ярай, оҙон юлдан отдыхать итһен. А, ярай. Ладно. Ярай, мам. Ладно, пока. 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 Һеҙгә рәхмәт. Иртән килеп алырбыҙ. Ярай, может килеп алырбыҙ, может килеп алмаҫбыҙ. Может, может килеп тә алмаҫбыҙ әле. Бына беҙ үлеп китһәк, Ага. бына беҙ ошонда таҫтамалдар һайырға бер йәшиктә ялтыр яулыҡ. Таратырға. Ящиктарҙа таҫтамал менән ялтыр яулыҡтар инде бит. Биш, алты, ете ящик. Ой, Алла. Прикиньте, өләсәй уже ете ящик әҙерләп ҡуйған, үлеп китһәм тип таҫтамалдар менән яулыҡтар. Представляете, Бына дуҫтар? Өсөн уҡыталар бит инде. Эйе. Өсөн уҡытҡанда берәүһе таратһа ялтыр яулыҡты, Ага. етеһен уҡытҡанда берәүһе, Ага. ҡырҡын уҡытҡанда берәү, шулай итеп әйтерһегеҙ, балам. Ярай. Йыйып барам нәмәләрҙе. Ярай. Шулай, балаҡайым. Таҫтамал ана донъя. Бабайҙар Таҫтамал донъя тип үҙе мунсаға таҫтамал саҡҡа тапты. Таҙа бул, бала. Аһа, рәхмәт, өләсәй, рәхмәт. Тиҙ генә мунсаға инеп сайҡалып сығабыҙ, дуҫтар. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм. Да, хәтә мин һеҙгә күрһәткән бар. Беҙҙең өләсәйҙәрҙең мунсаһы. Он такой вот маленький ғына. Это ладно, һеҙ бына ишекте ҡарағыҙ. Бында ишекте үтә эйелеп инергә кәрәк. Хәҙер һеҙгә күрһәтәм, нисек эйелеп инергә кәрәк. Не дай бог, башыңды күтәрәһең, сразу же. Бына ҡарағыҙ, минең мөгөҙҙәрем уперлись потолокка, представляете ме? А раньше в детстве мне казалось, что эта баня очень большая. Эҫеме? А что думаешь, әбейәлдәр нимә, мунса яға белмәй, что ли? Альберт, не, постоянно бында килә лә ине, почему-то ему казалось, что бында мунса яға белмәйҙәр. Ну, эҫе яҡмайҙар ине почему-то. Эске яҡты мин күрһәтә алмайым, анда Альберт йыуынып ултыра. Унда, evet, не, бер кеше генә инеп йыуына ала. Вот. Ике кеше очень сложно. Ну, ике ябыҡ бәләкәй кеше спокойно йыуына ала. Ә ике ҙур һимеҙ кеше нет. Мин һимеҙ түгел. Ә һин нимә һуң? Мин нормальный кеше. Нормальный кеше. Печка очень хорошая, кстати. Ну, хорошая, потому что его сделано хорошо. Ага. Я снутри посмотрел. Ага. Он у меня моментально кызый, потому что я знаю, с какой трубы он сделан нефтяной. Бына кешенең сәсен әллә, балам? Яҡ, был минең сәсем. Һинекеме? Эйе. Элек иҫтәйһеңме? Һин ошонда мунсанан сыға ла инең. Эйе, Элек мин ҡайҙа иттем әле сәсем? өләсәй мунсанан сыға ла ине, ошо урындыҡҡа ултыра ине, түшәй ине яулыҡ. Шунан һуң сәсен ошайтып тарай, тарай ҙа майҙап, май һөртөп үреп ҡуя ине. Май ҙа торғайны. Эйе, һин нимә эшләп сәсеңде майҙап үрә инең? Майҙа инем шул, шунһыҙ булмай ине. Нишләп? Кәлипкә кеймәй, ипкә кеймәй. Ә шунан һуң майҙаһаң бит һаһый баш. Һаһыймай торғайны. Һаһымай торғайны. Уф, ярай, минең Һаһымай сәсемде торғайны. майҙа үрмәгәндәр. Мин и так беттәй торғайным постоянно. Беҙ бетләй торған, ҡайҙан һин бетләмәгән? Мин постоянно беттәй инем. Мәхмүткә бара ла инем, Рауза инәйгә һыу төшөрә, төшөрә инем, бер аҙна ятам, беттәп ҡайта инем шунан. Һыу төшөп Ай. Мунсала йыуманың инде. Яҡ, быны йыуырға ярамай. Был сәсте. Шишкә килеште йыуырға. Был мөгөҙ бит, мөгөҙ. Мөгөҙҙө йыуырға ярамай. Өләсәйҙең мин первый внучкаһы, дуҫтар. Ҡыҙым да. Һағынам да инде. Һине белән ете ҡыҙ көттөм. Әйе. Бер малай. Әйе, бер малай бит. Һигеҙенсегә, мин һинән алда һигеҙенсегә ауырҙы инем, ул да ҡыҙ кеше ине. Әйе, әйе, беләм мин. Өстә үлде бит. Минең менән бер йәштә булыр ине. Өләсәй ауырҙы йөрөгән, әсәй ауырҙы булған. Беҙ бер йәштә булыр инек.